Buma bai busa kamai thangmani tabsu jora manjako Mongolbar dino kamamani. Dorma ke ini ai khai thamani no ko dorma sajing khai jabo je nuknai je manai mane bo no sahdo manang tu tangai chanai berba ai bono haje khilai hana rang rok urwan haje ko anjan chrainyo je manai nugi je sahna rok ta ko aba hai asu nang ko Cha okumanani Instagram mo bini channel tongo norok nanya ka naimano kobong ma bini videos namjak bini Instagram ang link ri rwano obokai bini photo angka ka omokai bini channel omake rutu kangke bina deborma nei norok sei rutu kangke Instagram mo bini joto video rok norok nugui manai oje kamal thangmani kajan tapte bugusong o jaga buma busa buma bai busa kamai thangmani tapsu jora manjako Mongolbar dino kamamani busabni koi bosor kaka 4 বছর 4 বছর busa selada beri celah bumani boys busuk no bumani 26 bor Mongolbar dino kamamani tapsu jora manjako betam ke kemaka buma busa man bro man bereng thamai no bereng thamni mongmani dino bro ang salah gulu ni rang tung phamani nok phaim phaim phasok paliya buma busa ang kos khaine ba mani suja pini phone manok sokaya phungni atawa no hamani Mongolbar ni phungni atawa no hamani self help group ni rangkar na nanya bo jaga wo kar jang nge kar jang gabdi diwo bin para ke bere ni para ke mogol jong para nin para ke boke jong para nin ke jong para bo bin nogo thangjak Mongol Chandra para ni bo gabur diwo self help group ni rango thongna ni phakya busana tuye besak kusulta Inke abon pore bini logi tai kisab tong bin lagi tak kiri bor kuninyo inke akote ato nongkhor mani tapsu jora nogot thangye aing bthangye yang phaya nin jati gus dibe bang khobor khus khobor na ba khus khobor na ba kya aing buma song sai de manjak ja sai manjak kamai thanga na nor thanar go sa saka thana to saya ko ni thana ke tangi sayang mai thiko sai me ko ba mane yang ja sai nai to ta ta bukhung ni ro ara thang hin nai jumni aliya ke amia buma saman ko phajak no nyata an saranya nai thamno kara no ban phatsa hamalaya salba thanga ba thangara kota ni beri hingkang ke bonok ni ojgan ni nok ni aing bin nogo berenyen datang nai ke wala ditang beren thango kaham kurung na le kun wala jak datang kare wala jak kare ni open sai sekang bokun gotna dangka wache pano kata kama kama ke mane wani kemaka tam ke abo dorma ke ini ai khai thamani no ko dorma sajing khai jabo abar bahan salak sain thanga no nok berain thamani nyai binin nang seng thang nyai abar bo korei o gotnang man ke busuk baloka amo pai 3 mas harok ongto ta bo pulen simi je kharmana mai ja puila gotnang man abo dormo ke hini khaman dangkamu abo pulia gotnang payment pore ti second gotnang kangke second gotna bahanyo hai berain thamani no nogo abar bahanyo kemau kemanya mane phaiika apur tam bahki gotnang tam ke kema apur bo mane nogo thamani no sai bagi kagos khaye ko tigain thamani haiya abar bahanyo apa yang mane nang butuh kya mani phigat ta ko biang mane kya nogo mani phiga fuka kes kemai la sang nogo se mane yungke kemau hingai thamani no bo phaiika ta ko acha a nok ni bo kemai thangmani no paise phaiika ar phaiika kang mane bo kemana sekang nini nok ni bini nogo thang utana o bore je kemana sekang puila kemana bo wai tham kemba ba kema kata ba ke kemana sai sekang bo nogo thangu bosaino saiklang thangai ang berene thanani ang nogo berene ni thangnai nei berene thangkang ke no bon bini nok ni kemai thangu ang bon bisas kai no nogo ro hoju mane bo sama hingu kun bulai mu to bore Ika serai tui kemana hingkang ke tabuk da kemana puila gotnang purbuda serai tui puila serai telang bo serai ne telang aku sunon tabuk bo serai ta kusunon ta tak bai ke dui bareng kha serai ne tui cenoro kuno idea madaman kuno bui be kok sama rok tu datang
angko aja tangko mai angko sampeng sana berok yang mah himo yang mah tango nor kita mniwan chok tabo kemai je thangka nai kita mo kunu jaga da gothnangka kun ke bro kok samar de tonga bahai rok nor tam mniwan chok tabo je apur ni gothana do mane drama ko khama ba bo jobo kok sain so tabo to sabnya kok khayo ba bang saimi ya ya baca ki ning tam nai ang tabo kan serai no mana ni musuk mata ko an serai sunta je nuknai je manai mana bawa no sahtu mana mau tangan canai berubah ayam bono haja kilai hana orang rok puluhan haja ko anjian serainya je manai nugi je sahna rok mata ko apa hai asu nang kok bekhajan dakte buksong o jagawa buma busa je kamajak tongmani abo tamung kha tapsujara khobor manya ko buma songbo saimenya ko yang bobu saimenya ko engke nukhang ke nor kise sajadi bodo norok no je sahor nai no kise misa rangrnai bo bon do boniji so samung tangai sawa ba kobang rena phan norok no rimanglak engke nor o burino nukhang ke o busa ba busa tujak nukhang ke kisa call khlaidi nin phone number to tong an to phone korei kep ni noga na gini na ari rung ni aba hai phone number to tong rajang na number to ni phari mano ma to acha sengka ke norok nukhang ke ano call khlaidi ani number 6009036356 engke te kese number phone call khlaidi 8731090834 ang sei borwano ke nukhang ke call khlaidi o jaga tongoni call khlakeng ke ngano engke norok ni phone number rok tei sabo sahar aba hai rok sing sahoglak sing direct phaino no google pay tei phana rang rwano eba ke norok no phai phano rupaino geje nuk tongnai rok ke sarjadi ke nin brin bum ke tamo bina besan bum ke ayus nin bum ke an bum ke person acha cha ok manani instagram mo bini channel tongo norok naina ka naimano kobongma bini videos namjak bini instagram ang link ri rwano obokai bini photo angka ka omokai bini channel omai ke rutu kangke bina deborma nei norok sei rutu kangke instagram mo bini joto video rok norok nugui mannai oje kamal thangnani angka ka obokai bini nok engke tinin bagasang masine joton hambai।